Ullumikkut nunatsinni aallakaatitsinissatsinni Maniitsumi juulleriaqqernerani juullimilu pisunik takutitassarassaagut. Siullermik aallarniutigeriartigu juullimi ullaakkut Iliap oqaluffiani naalagiaqatigiinnermi aallarniutaasoq Eva Berthelsenip taalliaa Erinaa inuttooq ullaaq manna. Ataasinngornermi decembarip ulluisa 12-aanni kommunip allaffiani Maniitsup kommunerisimasaata nersornaasiuttagaa ataqqinaasiineq ingerlanneqarpoq. Tunniussisuulluni Qeqqata Kommuniani borgmesterip tullersortaa Gideon Lyberth. Ujuq qamannga pisumik pilluaqqussuarit aammalu nuliat qitornasilu ilaquttatillu allat pilluaqquakka. Qujanarlu innersuussisunut arnat peqatigiinnut. Ilumoorpusi eqqarsarassi piffissanngormat ujup arlaatigut nersorneqartigisassaannik takussutissartalimmik tunineqarnissaa. Taamaammat uju maanga sassaqqugaluarpara una allagartannguaq pisortatigoortumik uppernarsaataasoq tiguniassammagu. Aningaasaateqarfiup siunertaraa Maniitsumi inunnut maligassiuilluarnermikkut immikkut nersortariaqartunut taamalu Qeqqata Kommunia Maniitsup iluani pissutsimik soqutiginninnermik eqiasuissutsimik sumillu aallarnisaasinnaanermik takutitsisimasunut nersornaammik tunineqarnissaat. Tassalu Johannes Rosing ukioq manna tunineqarpoq. Ataqqinaasiinermi akuniliisut ilaat Arnannguaq Rosing erinarsortoq tusarnaassavarput. Arnannguup erinarsussavaa norskit erinaataat ataatanilu Kununnguaq Olsen marluullutik taalliarisimasaat, tassami Juullermat aana. Sapaassuit sisamaanni decembarip ulluisa 18-ianni Qeqqata Kommuniata aaqqissuaanik timersortartut nersorniarneqarput Maniitsup timersortarfiani ingerlanneqartumik. Tamannalu tigusiffigilaassavarput, nersornaasiitsinermi saqqummiussisuusarpoq Alipaaraq Kreutzmann. Siullermik timersussammammik toqqaaneq. Timersussammattut toqqarneqartoq inuusuttuaraasoq assorsuaq. Inuit ilisimannittut takorloorsinnaavaat arsamik paarisaqartoq. Isikkamik arsaannermi siunissagissaartuuvoq pikkorissoq inuusuttuaraagaluarluni inersimasumik arsartaasalersoq. Timersortartuunermi qasujaasisarneq nukassannerlu pingaarutilik nammineerluni ingerlataasarpai timersornermini pikkoriffigisani ineriartortinnissaanut. Timersortarnermini pikkoriffigisani ineriartortinnissaanut ingerlataqarpoq. Sukkasuuvoq teknikkigissoq arsaleriartortissoq inersimasut pikkorissut akornanni ilumoorsoqataasartoq sunniuteqartartorlu. Ukioq manna inuusuttuaqqat unammersuarnerani futsalimi nunatsinni ilutimini arsaleriartortissatut teknikeritut toqqagaavoq. Taannalu nunatsinni tunniunneqartarpoq ataasiarani tigusarnikuuaa. Maligassiuisuuvoq inuusuttut malissinnaasaat tunniusimasoq qasujaatsoq piumassuseqartorlu. Inuusuttuaqqat Maniitsumi håndbolderlutik GM-erneranni nummer 3-qqataavoq. Aammalu ukiup holdiani torpakkanut ilaalluni. Pineqartorlu tassaavoq 17-inik ukiulik Kaassassummi ilaasartoq Gert Skifte. Aana Jakobsen, Hilka Nyborg, Amalie Olsen. Maligassiuisuuvoq timersortartutut aamma tunniusimalluni ikiuuttartuulluni. Pineqartoq tassaavoq Mikannguaq Kreutzmann. Nunatsinni taarlakaatitaq naggaserlugu juullimi decembarip ulluisa 25-anni Iliap oqaluffiani naalagiani tussiutigineqartoq Guuterput tusarnaassavarput, taannalu Rasmus Berthelsenip erinniaralugulu taalliaraa.